Vamos a leer. Este es el libro que vamos a leer hoy. Se llama Pete el Gato and His Four Groovy Buttons. El autor se llama Eric Litwin y los dibujitos los hizo James Dean. Él es el creador de Pete el Gato. Es importante saber quién pensó las palabras y quién dibujó las imágenes, porque ellos también empezaron a leer cuando eran chiquitos, igual que tú. Y este libro es en español y parte en inglés, es verdad. Mira, aquí está la portada. Por atrás está la contraportada. Y este es el lomo. Y estas son las páginas. Bueno, vamos a ver las páginas aquí ahora. Wow, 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 wow. Y ahora dime, después de ver el título, las portadas y estas páginas, ¿de qué crees que se va a tratar este cuento? The button. De los botones. Vamos a leer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Muchos botones, ¿eh? A ver, ¿cuántos botones amarillos hay en estas páginas? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Bien. ¿Y cuántos botones rojos hay? A ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bien hecho, así mismo. Lord. Pete el gato. And a ball ruby button. Un pajarito. And then there's a little button down, and then there's red stairs. Vamos a leer. Pete el gato se pone su camisa favorita con sus grandes, coloridos, redondeados y hermosos botones. Le gustan tanto sus botones que canta esta canción. Aquí dice 4. Ah, porque hay 4 botones que tiene. Vamos a cantar la canción con Pete. Look, that's 4 too. Aquí dice 4. Ah, y la canción dice, My buttons, my buttons. I follow Ruby button, my button, my button, I follow Ruby button. Pop! Oh, oh no! Uno de sus botones se descosió y salió volando. Look, that's big now. Oh. It not fits. ¿Cuántos botones le quedan? 3. 3, porque tenía 1, 2, 3, 4, pero este salió volando. Y ahora le quedan 3. 4 menos 1 son, así mismito, teníamos 4, pero ahora nada más nos quedan 3. Ajá. ¿Y ahora qué dice Pete? Genial. Ajá, 3. Dice que tiene 3. Y ven acá. ¡Llora Pete! Claro que no, lo tengo cantando su canción. My button, my button, my see gooey button, my button, my button, my see gooey button. Así mismito. Like my It's really beautiful. La camisa de Pete es muy linda y es amarilla. ¿Pero qué pasa aquí? ¡Pop! ¡Oh, no! Otro botón se descosió y salió volando. ¿Cuántos botones le quedan? ¡2! Ajá, vamos a ver. Le quedan 2. 3 menos 1 son 2. Y ven acá. Llora Pete. Claro que no.
Los botones vienen y van. así mismito. Y Pete, él continúa cantando su canción y dice: My button, my button, my two groovy button, my button, my button, my two groovy button. Eso. Y Pete ahora mira cómo come su heladito. ¡Qué rico! Tiene fresa, chocolate. ¿Y qué pasa aquí? ¡Wow, wow, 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 wow! ¡Pap! ¡Oh, no! Otro botón se descosió y salió volando. ¿Cuántos botones le quedan? Uno nada más. Vamos a ver. 2 menos 1 son 1 y 1. 1. Y ven acá. ¿Llora Pete? Claro que no. Claro que no. Los botones Siete y van. así mismito. My button. Bueno, my primero tenemos que leer esta parte. Continúa cantando tu canción. My button, my button, my one groovy button. My button, my button, my one groovy button. Bien hecho. Ahora, ¿qué le va a pasar? ¡Oh! ¡Pap! ¡Oh, no! El último botón se descosió y salió volando. ¿Cuántos botones le quedan? ¿Cuántos botones le quedan? 0. ¡Oh! 0. 1 menos 1 son 0. Llora Pi. Claro que no. Los botones vienen y van. Pi observó su camisa sin botones. ¿Y qué crees que vio? ¿Qué tú crees que vio? ¡Su ombligo! ¡Su ombligo! ¿Y ahora qué dice Pete? Pura vida. Pura vida. Así que continuó cantando su canción. A ver, canta la canción. My button to have my belly button. My button, my button to have my belly button. Se quedó con el ombligo. Ajá. Así mismito. Y mira, los botones aquí otra vez, ¿sí? Y ajá. Y con esta historia quiero decirles que algunas cosas. El rojo, sí. Vamos a leerle esta parte aquí. Eso me gusta mucho. Mira, vamos a leerlo aquí conmigo. Y con esta historia quiero decirles que algunas cosas se irán y otras vendrán. Pero nosotros, ¿lloramos? No. Claro que no. Continuamos cantando siempre. Los botones vienen y van. Así mismito. Okay. Y los botones. muchos botones, colorín colorado. Ya este cuento se ha acabado.